tarik lake 6 January 2025 elitum dak West Karbi Anglong along rilong photo final photo electoral roll pini publish poneklo lagi CI aron natang pan sinelitum claim poneklo basi kadu kavi rongkhang LSC long bang nilitum 1,30,771 electors do lapenke amri long bang 98,729 electors do lasi kadu kavi pangroming petlo pute West Karbi Anglong angkanglong 2,29,500 electors nang dotang lo lasi non lason taxi PS के बाद ponta ilitum kon lo kadu ka VPN West Karbi Anglong angkanglong 337 PS dolo lake rongkhang long 180 PS amri long 157 PS dolo ilitum kadu ka VPN ilitum pineng la SSR 2025 long form ka receive long bangke 2879 lake rongkhang long penilitum form receive pon lo lapen ke amri long nilitum 2205 forms an nilitum receive pon lo lasi kadu ka vetum public tum hantan nili choning ri lo lake jongsi kadu ka vetum hitame non kumani tum dang dak amen klang onde det tahai lang lasi kicheng pon thui ba ako continuous updation into thoi pinap dik pen nang litum amen chipidun ji puhitame amen chipidun iklo melo lapen ke amen ko mani manasi chipachok chipen pachok der ji phan polete lag pina dik pen claim thui ta chok next publication hod bang ke ako hola kadu ka vetum ta amen chok lim pen bang po lapen ke amen ka vetum ta amen doi po ase lapuan se apor ke la morning ananda dolo lage continuous updation ahut pencil la tum ECI tum peneli tum phan hola portal ba bhai sita me pa fridge la titi hade esta me pinam dik penan ke ako claim thik melo la si mani mana jong samen wang vetet po hita me amen chi thap dun ik melo la so list la so voter list a hu chi lang da ming ji polote BLO long anta nel tum pathai pali ek lap lo BLO long le kumri da mik ta chok